mana bakal cabur. Enak keripangin obatna. Obat batuk yang sedang kami buat merupakan resep dari kakekku. Secara turun-temurun, resep ini diberikan kepada ibu hingga aku. Bahan obatnya menggunakan bawang merah yang kudapat dari panen tadi dan jeruk lemon. Setelah itu, tinggal ditambah perasan jeruk lemon. Bawang merah bagus untuk meredakan peradangan, termasuk radang tenggorokan. Tara! Jadi deh!